السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محاضرتنا هذا الأسبوع about the triangles of the neck. نجي ك overview to the neck. What are the midline structure of the neck from the above down؟ عندنا هذه ال symphysis menti، عندنا هاي ال fibrous raphe، okay، hyoid bone، زين، عندنا هذه ال thyroid membrane، زين، ال angle of the thyroid cartilage، okay. بعد شنو عندنا؟ عندنا ال median cricothyroid ligament and pair of the cricothyroid cartilage and a pair of cricothyroid muscle، زين، first tracheal ring بلش بعد ال cricoid cartilage، first tracheal ring، زين، isthmus of the thyroid gland، هنا عندنا isthmus of the thyroid gland، okay، covering from the second to the fourth tracheal ring. بعدها يجي ال cervical part of the trachea and three structures covering it. شنو ذني structure اللي غطى cervical part of the trachea؟ عندنا ال inferior thyroid vein، thyroid intermediate artery and the jugular، زين، venous arch، jugular venous arch، okay. بعدها يجي ال suprasternal notch. ذني ال midline structure in the neck from the above down. نجي لل skeleton of the neck. Posteriorly there is the seven cervical vertebrae, two special, which is the axis and atlas. Anteriorly there is the hyoid bone، ال hyoid bone، هذا ال hyoid. بالنسبة لل hyoid bone، which is the key bone of the neck، هو عظم landmark بالنسبة لل neck، على مكانه وعلى موضعه تنقاس بقية structures، suprahyoid، infrahyoid. ال level مالته C3 بال third cervical vertebrae. Not articulate with the bone، ما عنده articulation with other bone. Serve as attachment site for two muscle، زين، يعمل كمكان تلتصق بالعضلات. Two muscle originate، اللي هم hypoglossus وال middle constrictor of the pharynx، و seven muscles insert، which are the four suprahyoid muscle و three of the four infrahyoid muscle. إذن هو attachment لل muscle. Two muscle originate، ال hypoglossal وال mid constrictor، و seven muscle insert، four suprahyoid و three infrahyoid. بعد شنو عندنا؟ عندنا sternocleidomastoid muscle، sternocleidomastoid muscle، which is the key muscle in the neck. همينة هي عضلة مهمة في الرقبة، فد landmark مهمة، على أساسها يتم تقسيم مناطق الرقبة. Useful landmark in dividing the neck into anterior and posterior triangle. هي مهمة عم تقسم ال neck to the anterior and posterior triangle. Enclosed in fascial sheath of the investing layer of the deep cervical fascia. Has sternal and clavicular head. إذا تنشأ have two heads، واحد من sternum وواحد من clavicular، بس عندنا sternal and clavicular head. Inserted on the lateral surface of the mastoid process. Okay. Inserted on the lateral surface of the mastoid process and on the lateral half of the superior nuchal line. Lateral half of the superior nuchal line. هذا superior nuchal line، هذا lateral half مالته. Supplied from the spinal part of the external. إذا nerve supply من spinal part of the external. شنو ال action of the sternocleidomastoid؟ Have two action. When one muscle contract, it will bend the head toward the same side and turn face to the opposite side. While in if هذه إذا وحدة اشتغلت فراح. يروح ال neck to the same side، زين، هنا، وال head to the other side while if both muscle act، فبالتالي راح يصير عندنا lateral flexion. هنا هذا ال mastoid process اللي ال insertion مالته مال sternocleidomastoid يكون إله. زين، the side of the neck is quadrilateral in shape. Okay. ال boundaries، إذا جانب الرقبة هو شكل مربع. Okay. ال boundary مالته in front ال medial line of the neck واللي هو imaginary line. بالخلف عندنا ال anterior border of the trapezius muscle، هاي trapezius muscle، هذا anterior border مالتها. بالنسبة لل above شنو عندنا؟ Lower border of the body of the mandible، lower border of the body of the mandible. زين، line extending from the angle of the mastoid process، from the mandible، عفوا، to the mastoid process، line extends from the angle of the mandible to the mastoid process, okay, and the superior line. هاي above. Below عندنا clavicle. Okay، إذا front ال midline، imaginary midline، inferior clavicle، posterior anterior border of the trapezius، superior هذا ال line. زين، اللي عندنا هاي 3 parts: ال supernectal line، imaginary line extending من ال mastoid لل angle of mandible، وال lower border of the body of the mandible. زين، هذه ال quadrilateral area راح تنقسم by the sternocleidomastoid هاي muscle إلى anterior triangle و posterior triangle. هاي sternocleidomastoid. زين، نجي بالبداية نحكي شوية عن ال neck. ال skin يكون thin, okay. ال Langer's lines شنو؟ هاي transversely around the neck، هاي الخطوط اللي هي تكون حول الرقبة. ال tension line، cleavage line، pattern of arrangement of collagen fiber in the dermis، incision made along skin tension line heal with the minimum scar, okay. خيوط او خطوط الشد بالرقبة، زين، هي الخطوط اللي تترتب بها ال collagen fiber، زين، داخل ال dermis، واذا صار incision على طول ال tension line راح يصير ال healing مالته يكون minimum scar. ال wrinkle lines caused by contraction of the underlying muscle don't always correspond to the tension. ال wrinkle، هاي ال wrinkle line، احنا عندنا شنو؟ العفو، عندنا tension line، عندنا wrinkle line. ال tension line هي ال lines اللي تترتب او طريقة ترتيب ال collagen fiber داخل الرقبة، زين، بينما ال wrinkles line هي خطوط اللي تصير نتيجة شنو؟ نتيجة contraction of the muscle underlying the skin, okay. وال tension line مو شرط نفسها ال wrinkle line. نجي نحكي على cervical fascia. Cervical fascia divided into superficial fascia و deep fascia. The superficial fascia characterized by what? Characterized by the presence of platysmal muscle anteriorly, okay. هاي ال superficial fascia تميز ب احنا skin، subcutaneous tissue. نجي لل، العفو، لل superficial fascia تميز by presence of the platysmal muscle anteriorly. هاي ال muscle اللي موجودة بالرقبة، زين، هي ال superficial muscle of the neck، صحيح، ال platysma. زين، ف the presence of platysma muscle anteriorly، تحتوي على cutaneous branches of the cervical plexus، تحتوي على ال internal jugular vein وال external jugular vein. Internal هاي مو external، ممكن يسمى anterior jugular وممكن يسمى internal jugular. نجي على ال platysma، هذه ال muscle، هذه ال muscle من تتقلص ناخذ هذا الشكل. زين، عضلة ال platysma، ال origin منين ينشأ؟ ينشأ ال origin أو origin from the fascia covering the pectoralis major and deltoid. هاي ال origin مالتها from the fascia covering the. Pectoralis major and deltoid muscle. ال insertion، وين يصير insertion؟ Inserted, the anterior fiber inserted into the base of the mandible, okay? ال anterior fiber inserted to the base of the, while posterior fiber cross the mandible and inserted into the angle of the mouth, and ال posterior fiber cross the mandible وتصعد لل angle of the mouth, okay? وال lower lip. هنا يصير ال insertion، ال anterior لل base of the mandible، بينما ال posterior cross the mandible وتصعد لل angle of the mouth and the lip. The nerve supply from the superficial cervical branch of the facial nerve. ال action of the platysma، شنو ال action of the platysma muscle؟ أولا هي ال muscle of facial expression, depress the mandible and draws the angle of the mouth in the inferior direction. زين، tense the skin, producing vertical skin ridges as in shaving. إذا هنا شنو الأكشن مالتها؟ هي أول شي تساعد بال facial expression، تعبير الوجه، تخفض ال mandible للأسفل، okay؟ كما في حالة ال grimacing، صك الأسنان، وتشد الجلد، وبالتالي يطلع لنا هاي ال vertical lines كما في حالة ال shaving. ال superficial cutaneous nerve of the neck، عندنا branches of the cervical plexus. هي أولا supply the front and side of the neck, contribute to the supply of the scalp, face and chest. شنو هي ال cutaneous، ال superficial cutaneous nerve of the neck؟ اللي هذه وظيفتهم، أول شي اللي هي خص يعني خواصهم، أولا هم branch من cervical plexus، يغذون ال front and side of the neck، ويغذون حتى ال scalp وال face وال chest. أول واحد the lesser occipital nerve. زين، بعدين عندنا ال greater auricular nerve، ال transverse nerve أو transverse cervical nerve، زين، وال supraclavicular nerve. إذا cutaneous nerve، superficial cutaneous nerve، اللي هم lesser occipital، greater auricular، transverse nerve of the neck أو transverse cervical nerve، وال supraclavicular nerve. They pierce roof near the middle of the posterior border of sternocleidomastoid. زين، هنا pierce the roof، اللي هو السقف مال ال neck أو posterior triangle، زين، بال middle of the posterior border of the sternocleidomastoid. شنو تعريف ال nerve point of the neck؟ شنو هاي ال nerve point؟ هي ال point at the junction of the upper third and middle one third of the posterior border of the sternocleidomastoid, where the four cutaneous nerve and the accessory nerve emerge. هذا ال accessory nerve. إذا أنا عندي four cutaneous، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، بالإضافة إلى ال accessory nerve. هاي نقطة ال emerging مالتهم، نقطة خروجهم، نصيح لها ال nerve point of the neck, okay? Cervical nerve أو cervical plexus nerve block is done here. لما نسوي nerve block لل cervical plexus، هنا أضرب المخدر، فيصير عندنا cervical plexus nerve block. لما أحقن هنا المخدر، لأن هاي الأعصاب أربعة وخامسهم ال accessory nerve, okay? يطلعون من هاي المنطقة. Superficial vein of the neck، عندنا two vein, external jugular vein و internal jugular vein. ال internal jugular أو ال anterior jugular وال external. ال tributaries مالتهم اللي تغذيهم عم يتكونون هم ال posterior auricular, retromandibular, oblique jugular, transverse cervical, suprascapular, anterior jugular. عندنا ال clinical correlation، بالنسبة لل external jugular vein، إلما نستخدمه؟ نستخدمه to assess the venous pressure in the right atrium. زين، أشوف الضغط داخل ال right atrium باعتبار إنه اتصال مباشر وياه. والعفو، مو تصير مباشرة، على نفس الخط. وعندنا ال central venous cannulation يصير بال external jugular vein. اذا ال central venous cannulation يصير بال external jugular vein و assess the pressure in the right atrium. نجي هسه بعدها الى deep fascia of the neck. حكينا على ال superficial fascia وال superficial cutaneous nerve وال superficial vein، نجي لل deep fascia of the neck. ال deep fascia of the neck is called deep cervical fascia. ال part مالتها شنو؟ عندنا investing layer، layer الخارجية يصيح لها investing layer. عندنا ال prevertebral، okay، اللي تكون زين قريبة على ال vertebra، ال prevertebral. زين، عندنا ال pretracheal تكون قريبة على ال trachea، okay، وعندنا ال carotid sheath، هذا اللي هي ال blood vessel. هنا هاي ال prevertebral وال carotid sheath، ال investing layer وال pretracheal. نجي لل pretracheal fascia. ال pretracheal fascia cover front and side of trachea, split to enclose the thyroid gland, forming its capsule, okay. إذا هي أول شي the front side of the trachea split to enclose the thyroid gland وتسوي الكبسول مالتها. ال attachment مال ال pretracheal، زين، above to the oblique line of the thyroid gland. زين، ال arch of the cricoid and hyoid bone allow the thyroid gland to move up and down with the larynx during swallow. إذا هي هاي اللي تسبب لنا شنو؟ زين، حركة thyroid gland with the swallow. زين، فتتصل بالأعلى بال شنو؟ Thyroid gland، oblique line thyroid gland، بال cricoid cartilage، بال hyoid bone. From the below descend into the thorax behind the fibrous pericardium. زين، جوا تنزل توصل behind the fibrous pericardium. On each side continuous with the carotid sheath. راح نقسم ال pretracheal fascia into muscular part and visceral part. The muscular includes the infrahyoid muscle وال visceral includes the thyroid, trachea, esophagus. Posterior aspects of the visceral layer cover ال pharynx، يسوون ال buccopharyngeal fascia. نجي لل investing fascia. ال investing fascia هاي الطبقة الخارجية، هذا الخط أزرق هي ال investing fascia. ال investing fascia، زين، اللي هي تكون encircle the neck like collar deep to the platysma. هذه platysma، بعدها تجي ال investing layer of the deep cervical fascia. Rule of two: enclose two muscle, enclose two muscle، ال trapezius وال sternocleidomastoid. Form roof of two triangle, anterior posterior triangle. إذا نسوي roof of the anterior posterior triangle. Split to enclose two gland, to enclose two gland، ال submandibular وال parotid gland. Split to enclose two spaces، ال suprasternal وال supraclavicular. Form two fascial line for inferior belly of the omohyoid intermediate tendon of digastric muscle. إذا سوينا fascial sling، زين، لل inferior belly of omohyoid وال intermediate tendon of the digastric muscle. ثالث جزء من ال deep cervical fascia هو ال carotid sheath. ال carotid sheath، هذا ال carotid sheath، أول شي هو deep لل posterior border of the sternocleidomastoid. هاي sternocleidomastoid، okay، deep لل posterior border of the sternum, extend from the base of the skull to the arch of the aorta. يتصل من الأعلى لل base of the skull around ال carotid وال jugular foramen. يتصل بالأسفل شلون؟ Blend with the adventitia of the arch of the aorta، يندمج مع ال adventitia مال arch of the aorta. Anteriorly continuous with the pretracheal fascia و posteriorly continuous with the prevertebral fascia. من الأمام متصل بال pretracheal fascia ومن الخلف متصل مع ال prevertebral fascia. ال content of the carotid sheath شنو هن؟ In the upper part and in the lower part. In the upper part، اللي يكون above the belly of digastric muscle، هو ال internal carotid artery anteromedially، internal jugular vein posterolaterally، lower four cranial nerve اللي هم التاسع والعاشر والحداشر والاثناعش in between the vessels and. إذا ال carotid sheath بال upper part يحتوي؟ يحتوي ال internal carotid artery و internal jugular vein، ويحتوي على lower four cranial nerve، التاسع والعاشر والحداشر والاثناعش، بين ال vessel، ال vein وال artery، بين ال vein وال artery اكو ال cranial nerve. In the lower part، below the belly of the digastric muscle، عندنا ال common carotid artery، internal jugular vein وال vagus nerve in between them. Note that the sympathetic chain embedded in the posterior wall of the sheath. Two limbs of the ansa cervicalis in anterior wall of the sheath. It's thick over artery and thin over the vein. نجي لل prevertebral fascia. ال prevertebral fascia هاي التلوين الأصفر. أول شي هي extremely strong and lie in front of the prevertebral muscle. هي كلش قوية، تقع أمام ال prevertebral muscle. ال extension from the base of the skull to the level of third thoracic vein. On either side extend across the scalenus anterior muscle. It cover the cover of the muscle of the floor of the posterior triangle of the neck. Okay, سوينا ال cover مال هاي ال muscle هو ال floor of the posterior triangle of the neck. شنو ال relationship مال prevertebral fascia؟ Deep to it, what is deep to it? اكو root of the cervical and brachial plexus and its trunks. اكو third part of subclavian artery. Superficial to it, subclavian vein, external jugular vein, lymph node of the posterior triangle. زين، نرجع للتقسيم مال ال neck. قلنا هي منطقة مربعة، قسمها by sternocleidomastoid إلى مثلثين، anterior، posterior. Anterior boundary formed by the midline of the neck، هذا قلنا anterior، while posterior boundary formed by the شنو؟ Formed the anterior border of the sternocleidomastoid. هذا راح يصير عندنا شنو؟ راح يصير عندنا anterior triangle of the neck. Anterior triangle of the neck، imaginary line اللي هو بال median line of the neck، وال anterior border of the sternocleidomastoid muscle. زين، ال superior border ايش راح يكون؟ راح يكون ال inferior border of the mandible. Okay، ال apex اللي هي شنو؟ بال jugular notch in the mid line أو at the manubrium، jugular notch. زين، راح نيجي لل anterior triangle، راح يصير بيه subdivisions. The digastric muscle, okay, and ال omohyoid muscle divide the anterior triangle into small triangles. The omohyoid digastric muscle, anterior أو العفو posterior belly وال anterior belly of the digastric muscle، وهذه ال omohyoid muscle راح تقسمه إلى small and triangles. زين، راح نجي لل subdivisions مال anterior triangle. The anterior cervical region is subdivided into four smaller triangles. عندنا unpaired submental triangle، هذا ال submental triangle، unpaired, singular. Three small paired triangles. زين، three small paired triangles، عندنا ال submandibular, okay, ال carotid وال muscular. زين، يتكون by the digastric وال omohyoid. هاي على التقسيم. زين، triangle of the neck، نرجع نحكي على triangle، ال anterior triangle وتقسيمات. عندنا submental triangle اللي هو تحت ال mandible، inferiorly عندي ال hyoid bone، medially هذا ال imaginary sagittal line بال midline of the neck، laterally عندنا anterior belly of the digastric muscle. شو يحتوي؟ يحتوي على submental lymph node، زين، drain lymph from the floor of the mouth، زين، وال tip of the tongue. عندنا ال anterior jugular vein وال mylohyoid muscle. هذا ال submental. هذا submental triangle، هاي submental lymph node، زين. نيجي بعدها إلى submandibular triangle. ال submandibular triangle located underneath the body of the mandible، تحت ال body of the mandible. Superiorly عندنا ال body of the mandible، لأنه هو يقع تحت ال body of هذا ال body of the mandible، هذا هو superiorly عندنا ال body of the mandible. Anteriorly عندنا ال anterior belly of the digastric muscle، و posteriorly posterior belly of the digastric muscle. شو يحتوي؟ يحتوي على submandibular gland اللي هي salivary gland، submandibular lymph node، hypoglossal nerve، زين، هو 12 cranial nerve to the mylohyoid muscle اللي هو branch of cranial nerve الثالث اللي ممكن يغذي ال anterior belly of the digastric muscle، part of the facial artery and vein. يحتوي على submental artery اللي هو branch of the facial artery، زين. هاي anterior belly of the digastric muscle، content of submandibular. نيجي على ال carotid triangle. هذا ال carotid triangle، أولا هو vascular area، منطقة فيها أوعية دموية، bounded by superiorly، زين، أو superior belly of the omohyoid muscle، superiorly belly of the omohyoid muscle، posteriorly belly of the digastric muscle، و anteriorly border of sternocleidomastoid. At the level of the superior border of the thyroid cartilage، هذا thyroid cartilage، level of superior border of thyroid cartilage، the common carotid artery divide into internal and external carotid artery، internal و external carotid artery. شنو ال content of the carotid triangle؟ ايش راح يحتوي؟ يحتوي ال common carotid artery، internal carotid artery، internal jugular vein، vagus nerve، زين. These structure all covered by the carotid sheath. Okay. إذا common carotid، ال internal وال external، زين، هذه ال internal jugular vein، زين، وحاطين بال internal بال carotid sheath. ال carotid sinus شنو هو؟ هو dilation of the proximal part of the internal carotid artery. Dilation بال proximal part مال internal carotid artery نصح له ال carotid sinus، زين. ممكن حتى نلقاه بال common carotid artery، هنا نلقاه involved بال common carotid artery. ال carotid sinus شنو بعجمه؟ أولا شنو ال innervation؟ ال efferent و afferent. ال efferent هو ال glossopharyngeal nerve، ال nerve ال cranial nerve التاسع. ال afferent اللي يدخل له، يعني ال afferent يطلع من عنده هو ال vagus nerve. Okay، هذا carotid sinus. شنو بي baroreceptor او pressoreceptor، receptor للضغط، تستجيب للضغط، react to change in the arterial blood pressure. لأن هاي ال baroreceptor موجودة بال carotid sinus تستجيب لتغير ال blood pressure. ال carotid body، شنو هو ال carotid body؟ ال carotid body أول شي هو reddish small ovoid mass. Of tissue. وين موجودة؟ بال medial side of the bifurcation مال ال common carotid artery, in close relation لل carotid sinus. هذا carotid sinus، هذا ال carotid body. Small reddish brown ovoid mass بال internal aspect أو medial side of the bifurcation وال common carotid artery in close relation لل carotid sinus. هذا ال carotid sinus، هذا ال carotid body. شنو ال nerve supply مالته؟ ال cranial nerve التاسع and cranial nerve العاشر. وشنو بيه؟ Chemoreceptor. إذا ال carotid sinus بي baroreceptor وهذا بي chemoreceptor, response لل chemical stimulation. شنو فائدته؟ Monitor the level of oxygen in the blood, monitor the level of oxygen in the blood. ال stimulant مالته شنو هو؟ Low level of oxygen and initiate is then stimulated by the low level of oxygen. وش راح يسوي؟ راح يسوي لنا reflex يزود ال rate وال depth of respiration, cardiac rate و blood pressure. زين، نجي هسه على ال muscular triangle of the anterior او ال muscular triangle اللي هو رابع جزء من ال anterior triangle of the neck. فال muscular triangle شنو ال bound؟ هذا هنا بالصورة نشوف هذا ال muscular triangle، الجزء الأخير من ال anterior triangle, okay. Superiorly عندنا ال hyoid bone, medially ال imaginary line اللي يقسم ال neck أو ال midline of the neck. زين، superolaterally عندنا superior belly of the omohyoid muscle, okay. ال inferolaterally ال inferior portion of the sternocleidomastoid. شو يحتوي؟ يحتوي على ال infrahyoid muscle، و deep structure مالته هو ال thyroid gland، ال trachea وال esophagus. زين، خلصنا ال triangles of the neck، نجي على ال muscles of the neck. ال muscle of the neck عندنا 10 suprahyoid muscles, 4 pair. زين، 10 suprahyoid، 4 من عندهم pair على شكل زوج: ال digastric، stylohyoid، mylohyoid و geniohyoid. ال suprahyoid muscle هذه تقسيمهم كل واحد حسب: ال geniohyoid، ال mylohyoid، زين، ال digastric وال stylohyoid. عندنا ال infrahyoid muscle اللي هم 4 pair، عندنا ال sternohyoid، زين، العفو، sternothyroid، sternohyoid، زين، thyrohyoid، ال omohyoid. زين، ال omohyoid، زين، ال sternohyoid وال thyrohyoid. ال infrahyoid muscle arranged into two layers, superficial و deep layer. هذه الصورة توضح ال muscle، هاي بال superficial، هاي deep dissection، هاي كل وحدة ال origin insertion مالتها. شنو ال ansa cervicalis؟ عندنا ال hypoglossal nerve with the first three cervical nerve forming this plexus to supply the muscle of the neck. The blood vessels of the neck: عندنا ال common carotid artery at the level of the upper margin of the thyroid cartilage divided into ال external internal carotid artery. عندنا هذا ال common carotid artery بال level بال upper margin مال thyroid cartilage ينقسم إلى external و internal carotid artery. ال external carotid artery, the branches inside the carotid triangle are كذا، وال branches outside the carotid triangle. زين، بالصورة واضحين هنا، إن شاء الله بالمختبر العملي نشرحهم بتفاصيل أكثر. بعد شنو عندنا؟ عندنا internal jugular vein. شلون يتكون هذا internal jugular vein؟ شلون يتكون وشلون ينتهي؟ ينتهي باتحاده مع ال brachiocephalic vein على مود، زين، العفو، ينتهي باتحاده مع ال subclavian vein، عم سوينا ال brachiocephalic vein، واتحاد ال two brachiocephalic vein سوينا superior vena cava. هذا فد assessment تسووا نفسكم بسيط. نجي هسه ال posterior triangle of the neck. خلصنا من ال anterior triangle، نجي ال posterior triangle of the neck. ال subdivisions by the omohyoid muscle هاي superior belly، intermediate tendon and inferior. هاي superior belly، هاي inferior belly وال intermediate tendon. ال inferior belly مال ال omohyoid راح تقسم لي ال posterior triangle الى large occipital triangle above و small supraclavicular triangle أو subclavian triangle below. هذا ال posterior triangle وهاي ال inferior belly of the omohyoid muscle راح تقسم. فال boundaries راح تكون in front ال posterior border مال sternocleidomastoid، behind anterior border مال trapezius، ال base هو ال middle third of the clavicle، وال apex هو ال superior nuchal line where the sternocleidomastoid muscle and trapezius muscle، اتحاد أو التقاء sternocleidomastoid with the trapezius muscle. عندنا ال roof of the posterior triangle هو ال skin، بعدها تجي superficial fascia اللي هي platysma، cutaneous branches of cervical plexus و external jugular vein، وبعدها تجي investing layer of the deep cervical fascia. هاي ال roof. ال floor اللي يكون كلش below هم عبارة عن from above downward muscles. زين، scalenus anterior، scalenus medius، levator scapulae and scalenus capitis. زين، وهاي موضحة. The muscles of the floor are covered by the perivertebral layer of the deep cervical. هاي ال muscle of the floor. ال roof قلنا اللي هو skin، superficial fascia و cutaneous. ال floor هما ذني ال muscles. زين، هاي ال muscles زين شنو يغطيها؟ يغطيها ال perivertebral layer of deep cervical fascia. زين، شنو ال content of the posterior triangle؟ يحتوي nerves، arteries، vein و muscle. ال nerves شنو هن؟ أول شي 3 trunk of the brachial plexus، يعني 3 trunk of brachial plexus، 4 cutaneous branches of the cervical plexus، the cutaneous branches مال cervical plexus اللي هي ال greater auricular وال lesser occipital، transverse neck، العفو، transverse cervical nerve وال supraclavicular nerve، بالإضافة إلى شنو؟ بالإضافة إلى ال spinal، العفو، بالإضافة إلى ال spinal accessory nerve اللي حكينا عليه، قلنا هاي ال nerve point. يحتوي على ال arteries اللي هو third part of subclavian artery، يحتوي على supraclavicular artery، transverse cervical artery وال occipital artery. زين، يحتوي على subclavian vein وال external jugular vein، وال muscle اللي هي قلناها inferior belly of omohyoid muscle. شنو ال accessory nerve؟ زين، ال spinal part اللي موجود بال posterior triangle، هذا ال accessory nerve، spinal part of the accessory nerve. The spinal part of the accessory nerve enter the posterior triangle by emerging from the beneath the midline of the posterior border of the sternomastoid muscle which it has supplied. هذا يدخل لل posterior triangle زين بعد ما يخترق sheath مال ال middle، زين منتصف ال posterior border مال sternomastoid muscle. Run downward laterally زين across the posterior triangle on the levator scapulae muscle. العفو، مو هذا، العفو، هذا ينشأ منه و downward laterally. Okay، هذا ال accessory nerve، spinal part of the accessory nerve. زين، يخترق ال fascia او ال sheath زين من تحت ال sternocleidomastoid. Okay، run downward laterally، supply the trapezius muscle، supply sternomastoid. The third part of the subclavian artery occupy the lower anterior angle of the posterior triangle just behind the sternocleidomastoid. Third part of subclavian يقع بال anterior angle of the posterior triangle behind the sternocleidomastoid muscle. شكرا جزيلا.